Dalam sidang paripurna nang digelar Jumat 25 Oktober 2019, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin menyetujui anggaran pendapatan belanja daerah Banjarmasin tahun 2020. Pemko Banjarmasin terus menjaga komitmen agar anggaran yang telah disiapkan benar-benar untuk kepentingan wan kesejahteraan warga di kota Seribu Sungai ini. Dalam sidang paripurna nang digelar Jumat 25 Oktober 2019, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin menyetujui anggaran pendapatan belanja daerah Banjarmasin tahun 2020 sebesar 1.484.547.911.456 rupiah untuk dibahas lebih lanjut. Alangkah baiknya kami informasikan bahwa dari jumlah anggota dewan yang hadir adalah sebanyak Dalam pandangan fraksi, Ketua Fraksi Partai Golkar DPRD Banjarmasin Sukrowardi menyatakan, untuk menjadikan Banjarmasin baiman tentu persoalan infrastruktur, baik perbaikan wan pembuatan jalan, jumbatan, drainase wan RTH harus menjadi prioritas. Sehingga idealnya alokasi APBD tahun 2020 di Dinas PUPR jua Dinas Perumahan wan Kawasan Permukiman ditambah atau minimal dipertahankan. Karena bila pos-pos nang kada berhubungan secara langsung dengan upaya Pemko menjadikan kota ini baiman, anggarannya ditambah, maka kada efektif ke depannya. Sementara itu, anggota fraksi PAN DPRD Banjarmasin Amalia Handayani menyampaikan pandangan fraksi mengharapkan Pemko Banjarmasin terus menjaga komitmen agar anggaran yang telah disiapkan benar-benar untuk kepentingan wan kesejahteraan warga di kota Seribu Sungai ini. Fraksi PAN berharap agar Pemko Banjarmasin terus meningkatkan koordinasi dalam pengelolaan pendapatan daerah, baik berupa pemungutan pajak, retribusi, serta menindak tegas jika ada oknum nang menyalahgunakan wewenang supaya target PAD tercapai wan terhindar dari kebocoran. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M Yamin wayah ditakuni Prima TV memadahakan, delapan fraksi nang ada di DPRD Banjarmasin telah menyetujui APBD tahun 2020 untuk dibahas ke tahap selanjutnya. Dewan Banjarmasin pun, ujar politisi Partai Gerindra ini, akan mengagendakan rapat bersama Banggar DPRD Banjarmasin. Penurunan daripada apa, APBD yang mana menurun kan hampir sekitar 15 atau 16% daripada yang sudah diinginkan. Namun kita ada mendapat juga itu PAD yang tadinya di 200 sekian, 206, apa, 267 miliar sekian, sudah ada penambahan sekitar sekian persen lah daripada yang mana diinikan PAD-nya. Nah, jadi, namun sekali lagi kawan-kawan seluruh pada intinya fraksi dari delapan fraksi itu menyetujui dengan catatan pembahasan APBD murni itu dilanjutkan ke tahap selanjutnya. Nah, nanti kita akan agendakan untuk melakukan rapat itu dan dilakukan di bagian Banggar.